إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض». Аша сихо елаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала дикачу Ӏамалшка, дикачу Ӏибадаташка, Ша шайна гечдина долуш долу Ӏибадаташ сихо елаш. Иштта аша сихо елаш ялсаманен чу даха. Ялсамане яккхарехь сихо елаш, иштта ялсамане ю шуна иза, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а, оццул шуьйра, оццул йоккха йолуш. Кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «سابقوا إلى مغفرة من ربكم». Аша къийсамаш белаш, ша-ша хьалха яккха аша, шайн Дала шайна гечдина долуш долчу белхашка. Хаза Ӏибадат дарехь. Иштта аша сихо елаш, «وجنة عرضها كعرض السماء والأرض». Оцу ялсаманега сихо елаш, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а оццул шуьйра, оццул йоккха йолуш. Ткъа стигланаш а, уьш мел яккхий ю аьлча, вай хьекъала тӀе а кхуьур доцуш, индаре а боккха бу иза. Делан боккха ницкъ бу иза. ХӀай бусалба вежарий, ялсамане мел вай йийцича а, тахана Дала вайна делла хила долуш долу хьекъалций, вай кхетамций а, вай дуьнен чохь дуккха хӀуманаш дайна, шортта гӀаланаш а яйна, хаза некъаш а дайна, кхидерг а дайна, массо а ма дайна-кх вай. Делахь а, оцу ялсамани чохь долуш долу хьал ма-дарра дийцича, вай хьекъалш тӀекхуьур доцун дела, сийлахь волчу АллахӀ Дала доцца хадийна чекхдаьккхина цу чохь долуш долу, цу чохь долуш долу хьал. Муха ду иза аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, элчано шен хьадисангахь ма-аллара, оцу ялсаманин чохь цкъа адаман бӀаьргина а доцуш, цкъа адаман хезна а доцуш, цкъа адаман хьесапехь дагадеана а доцуш хила долуш долу даккхий ниӀматаш хир ду аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин гӀолехь дойла вай, бусалба вежарий. Делахь и ялсамане хьанна кечйина ю те, хӀай бусалба вежарий? Хьанна кечйина ю бохуш ша и ялсамане? Еза-езачунна кечйина яц иза. Эцалуш яц иза. Яккхалуш яц иза. Яккхалуш ю ахь Ӏибадат дарца. Амма хьайн ницкъаций а, хьайн даьхнинций яккхалуш йолуш яц иза. Нагахь санна и даьхни Дела реза вахийташ, ахь къахьоьгуш, хьийзош дац. Хьанна кечйина ю ялсамане аьлча, дуьххьарлерчу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀетоьхна и ялсамане йийцинчул тӀахьа: «أعدت للمتقين», и ялсамане ша кхоьллина ю шуна, ша кечйина ю шуна, ша хазйина ю шуна муттакъинашна. Муттакъинашна кечйина ша. Муттакъинаш муьлш бу, бусалба вежарий? Тахана хӀораммо хӀокху хьалуьйш хила волуш ву, суна тӀе дуьйна дӀа охьа, вай массара а цхьатерра ойла е вай. Такъи вуй те со? АллахӀах кхоьруш верг вуй те со? АллахӀах кхоьруш верг хилча а, дан ма вац хьо ялсамани хьакха. ХӀунда аьлча ялсамане ша муттакъинашна кечйина аьлла, хадам ма би Дала. Хьо вуй те, со вуй те такъи? Такъи мила ву? Муттакъинаш муьлш бу? Къуръано, суннато бохучун тӀехь чекх ца бовлуш берш бу. ХӀара хьарам ду хьуна аьллачу хенахь, оццахь совцуш берш бу. ХӀара АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина ду хьуна аьллачу хенахь, кхин са а ца кхуьйсуш, кхин цхьа а къамел ца деш, схьаоьцуш берш бу. Делан дозанаш лардийраш бу муттакъинаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла. ШолгӀачу аятангахь аша къийсамаш белаш ялсамане яккхарехь аьлча, эццахь и ялсамане йийца а йийцаш, цигахь тӀетоьхнарг хӀун ду? «أعدت للذين آمنوا بالله ورسله». Ша кечйина бу сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена ийман диллина, шайн ийманехь болчарна а, АллахӀе хьакъ ма-дду ийман диллина, цуьнан элчанаш бакъбина хила болуш болчарна а, кхоьллина ю ша, царна хаза кечйина ю ша ялсамане боху. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀа вай кхайкхам беш, ша цхьаъ вина хила болуш бу, шен лайшка беш хила болуш бу кхайкхам, къийсамаш бе. Ялсамане яккхарехь аьлча, дуй те вай тахана къийсамаш беш, и ялсамане яккха гӀерташ, оцу ялсаманин шовкъе хилла дуй те вай тахана? Сийлахьволчу АллахӀ Дала и ялсаманин шовкъе дойла вай. И ялсамане яккхарехь сутара дойла вай. Кхечу аятангахь боху сийлахьволчу АллахӀ Дала: «تلك الجنة», и ялсамани, ша йийцина и ялсамани, «التي نورث من عبادنا», шен лайшка ша ирс оьцуьйтун долуш, шен лайш ша чубохуьйтун болуш болу и ялсамани, хьанна ю аьлча, «من كان تقيا», дуьнен чохь волчун шех кхоьруш хиллачунна, цунна ю боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, и вохуьйтур ву ша оцу чу. «أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا». Цундела кхана долчу къематдийнахь, дуьнен чохь Далла тӀе некъ беш хила болуш болу нах, Дела реза вахийташ къахьоьгуш хила болуш болу нах цхьана нахана атта хетахь а, дуьнен чохь церан меттиг лахара хетахь а, дуьнен чохь уьш атта хеташ, уьш сийсаз хетахь а, АллахӀ реза вахийташ къахьоьгуш хила болуш болу нах кхана долчу къематдийнахь уьш сийлахьчу меттигехь хир бу шуна боху АллахӀ Дала. Церан меттиг сийлахь хир бу шуна, уьш сийлахь чохь хир бу шуна, уьш шаьш сийлахь хир бу шуна. АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь дийцина цхьа деха хьадис ду. «آخر من يدخل الجنة», тӀаьххьара жоьжахатин чуьра ара а ваьлла, вай ма хаъара, АллахӀ Дела цхьаъ веш болуш, АллахӀ Дела цхьана а хӀуманна ширк деш боцуш, шайн къинош бахьана долуш, жоьжахатин чу бахана хила болуш болу, Дела цхьаъ вина хила болуш болу лайш, жоьжахатин чу баханехь, АллахӀ Дала цкъа мацца а цкъа жоьжахатин чуьра арабохур болуш бу уьш. Церан тавхьид бахьана долуш, уьш шаьш цхьаъ веш хилар бахьана долуш. Делахь а, мел Ӏийр бу уьш цу чохь аьлча, цхьаверг со-м цкъа мацца а цкъа араваккхар волуш хилча-м, со-м цхьаъ хир дара хьуна бохуш, хьалела бохург дац иза. Эзар шерашкахь а там бу уьш, 100 эзар шерашкахь а там бу уьш, ца хаьа вай. Тахана хьайн цхьа пӀелг багбай хьажа, хьайгахь моццул ницкъ бу, хьайгахь меццал собар ду. Амма бакъ ду, АллахӀ Дала ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш уьш арабохур бу. Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара жоьжахатин чуьра ара а ваьлла, цул тӀаьхьа кхин цхьа а аравер волуш вац. Кхин Дела цхьаъ винчарах цхьа а вац цу чохь. Биснарш цкъа дӀахедан доцуш долчу оцу Ӏазабехь хир болуш бу. Цкъа дӀахедан доцуш. АллахӀ Ӏалаш дойла вай оцу балхах. ТӀаьххьара араваьлла хила волуш верг и тӀаьххьара ялсаманин чу вогӀур ву. فهو يمشي, оцу жоьжахатин чуьра ара а ваьлла, и сехьа ваьллачу хенахь, къаьхкина оцу жоьжахатинах, къаьхкина араваьлла хир ву иза. Цхьа тӀех сихавеллачу хенахь охьаветтало-кх стаг. ТӀех кхеравелла, тӀех сихавелла хила волуш волу стаг охьа муха веттало? Эцу кепара охьаветталуш, юха хьалагӀоттуш, дӀаводуш, охьаветталуш, Ӏуьнкара бертал ветталуш, оцу жоьжахатин неӀаршкара водур ву боху иза. Хьовсийша, боккха боху иза. И жоьжахатин цӀе, иштта цуьнан тӀаьхьа дӀа ца хедаш, юха-юха цунах леташ, и жоьжахатин цӀе тӀаьхьа яьлла а йолуш, оцу кепара оцу жоьжахатинах ведда, охьаветталуш, юха хьалагӀоттуьйтуш, охьаветталуш, водур ву оцу жоьжахатин гена, улле дӀавер ву иза боху. Юха и жоьжахатин шен тӀаьхьа, цуьнан шен тӀе дӀа ца хедаш хилла, шен цӀера дӀа а хаьдда, оцу жоьжахатин ша гена ваьллачу хенахь, юха хьожур ма ву иза. Оцу жоьжахатин чу а хьаьжна, цо эр ма ду хьуна боху: «تبارك وتعالى التي نجاني منك», ма беркате ву-кх, ма сийлахь ву-кх и АллахӀ, хьоьх ша хьалхаваьккхина хила волуш волу. Жоьжахатин. Хьоьх ша кӀелхьарваьккхина, хьуна чунна араваьккхина хила волуш верг, ма беркате, ма сийлахь ву-кх и АллахӀ бохуш, оцу АллахӀ Далла шукурш дийр ду-кх, хьан дийр ду? Эзар шерашкахь жоьжахатин чу ваьллачо дийр ду-кх. Аллаху акбар. Цо эр ду боху тӀаккха: «لقد أعطاني الله شيئا ما أعطاه أحدا من الأولين والآخرين». Цкъа я хьалха дӀабахана, я тӀаьхьа дӀабаьхна цхьана а адаманна ца бина хила болуш болу дика бохам бина шена АллахӀ Дала, хьуна чуьра араваккхарца аьлла, оццул боккха бохам хетар бу цунна. Шел дика бохам Дала цхьана а дегӀана ца бина аьлла хетар бу цунна. Ша оцу жоьжахатин чуьра араваккхар. ТӀаккха АллахӀ Дала цхьа чӀогӀа, цхьа тамашийна, цхьа инзаре хаза цхьа дитт гучудоккхур ду цунна. ТӀаккха цо мохь тухур бу боху, сийлахьволчу АллахӀ Деле кхойкхур ма ду цо: «أدنني من هذه الشجرة», хӀай АллахӀ Дела, оцу диттан улле вахийтахьара ахь ша. «فلأستظل بظلها وأشرب من مائها», шен бухахь хи а долуш, шовда а долуш, цхьа чӀогӀа тамашийна хаза дитт хилла иза. Эццахь и хи а молуш, эцу диттан хьуьндах кӀел эццахь Ӏийр вара ша, хьовсийша, хӀумма а ца оьшу сан. Оцу жоьжахатин туьра араваьллачхьанна хӀумма а оьшуш вац иза. Эцу дитта кӀелахь витахьара ахь ша. Эцу дитта кӀелахь, и хин меца меттахь Ӏийр вара ша аьлла, АллахӀ Деле доьхур ду боху цо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала жоп лур ду цунна: «ХӀай Адам доьзал, Ас хьуна хӀинца и дитта а делла, эцу диттана хьо тӀе а вахийтина, эцу ӀиндагӀ кӀела а ваьлла, цу кӀелара хи мийла волавелча, кхин сов хӀума доьхур дац ахь шегара», аьлла. Эцу лайно эр ду боху: «Ла, я Рабб, хӀай Дела, кхин суна хӀумма доьхур ма дац ша. Жоьжахатин чуьра араваьккхина ахь ша, жоьжахатин цӀера чуьра араваьккхина ахь ша, хӀара ӀиндагӀ тоьа шена, и хи тоьа шена, кхин ша хьоьга хӀума доьхур ма дац», аьлла, АллахӀ Деле чӀагӀонаш йира аьлла цо. АллахӀ Дала бехказло йийр ю цунна, цо йина хилла йолчу чӀагӀонашкахь, хӀунда аьлча кхин хазниг, кхин хазниг цуьнгахь доцу собар, аса ялсаманен и шовкъе хилар гучудаьлла дела цунна. АллахӀна хаьаш долу хилар. Дала бехказло йийр ю цунна, эцу диттан улле вуьгур ву иза. Эцу диттан улле а вахана, эцу дитта ӀиндагӀ кӀелахь, эцу кӀелара хаза хи а молуша, меттахьа паргӀатвер ву иза. Юха цхьа хан яьллачу хенахь, кхин цхьа дитт гучудоккхур ду боху АллахӀ Дала цунна, хӀокху диттал кхин хаза дитт гучудоккхур ду АллахӀ Дала цунна. ТӀаккха юха Деле чӀагӀонаш ма йина хьо, ша кхин хӀума доьхур дац аьлла. Делахь а, АллахӀе юха доьху кхойкхур ду боху цо: «أدنني من هذه الشجرة», я АллахӀ, оцу хен кӀел нисвахьара ахь ша. Эцу хен кӀел нисвахьара ахь ша, цу кӀелахь Ӏийр вара ша, цигара хи муьйлуш Ӏийр вара ша. АллахӀ Дала эр ду боху цуьнга: «ХӀай Адам доьзал, ахь шена чӀагӀо ца йинера, кхин хӀума доьхур дац ахь догахь. ХӀинца хьо волчохь кхин суна хӀума доьхур дацара ахь аьлла, ахь шена чӀагӀо ца йинера», юха эр ду боху, я АллахӀ Дела, кхин доьхур дац ша хьоьга. Эццахь витахьара ахь ша. АллахӀ Дала жоп лур ду цунна: «Эцу хен кӀелахь Ӏийр ву иза хьан яллалц. Эцу ӀиндагӀ кӀелахь Ӏийр ву иза, цигахь и хи муьйлуш Ӏийр ву иза». Юха АллахӀ Дала кхузза кхин хаза дитт гучудоккхур ду боху цунна. Шен кӀелахь шовданаш долуш кхин хаза меттиг гучудоккхур ду. Юха АллахӀ Дела юха кхойкхур ду боху цунна: «Я АллахӀ Дела, эццига нисвахьара ахь ша». Сийлахьволчу АллахӀ Дала эр ду боху цуьнга: «Вай, шега чӀагӀо ца йинера ахь, масийтта чӀагӀо ма йинера ахь, шен кхин совнах доьхур дац аьлла. Ша кхин хӀумма а доьхур дацара хьоьга, АллахӀ. Эцу дитта кӀел нисвалахь». Юха АллахӀ Деле доьхур ду, АллахӀ Дала жоп а делла, эцу кхоалгӀачу хенан кӀел дӀавуьгур ву иза боху. Эцу кӀелахь шен цхьа хан йоккхур ю цо. Эцциге кхаьччу хенахь, хьай бусалба вежарий, догӀу ялсаманен чохь болуш болчеран аьзнаш, церан белаш, церан синкъерамаш, массо а ма хезаш хир ву боху иза. Массо а ма хезаш хир ду цунна, тӀаккха АллахӀ Деле юха доьхур ду боху цо: «Я АллахӀ Дела, ялсамане чу вахийтахьа ша». ТӀаьххьара ялсамане чу вогӀуш ву шуна, хьай бусалба вежарий. ТӀаьххьара жоьжахатин чуьра араваьлларг ву хӀара. «Я АллахӀ Дела, ялсамане чу вахийтахьара ахь ша». АллахӀ Дала эр ду боху цунна: «Ша ялсамане чу вохуьйтур ма ву хьо. Ша дуьне, хьо дуьнен чохь ваьхна долуш ду дуьне, и санна кхин цхьа дуьне йоккха ялсамане елча тоьа хьуна». Ойла йина тахана хӀара дуьне кхуьйсуш, масийтта миллиард адам ду хӀокхахь, хӀокху са доза ду, хӀокхахь хӀара доза ду, пачхьалкхан вовшах, тӀемаш беш, мел ду, къаьхьа ду кху дуьнен чохь хӀара латта кхуьйсуш. ХӀара дуьне, кхин оццул цхьа дуьне йоккха ялсамане елча тоьа ша хьуна, аьлла, сийлахьволчу АллахӀ Дала эр ду боху, тӀаьххьара ялсаманен чу вогӀучуьнга. Ай бусалба вежарий, дуьххьара дуьйра ялсаманен чу баханчеран хьал муха ду аьлла хеташ ду. Тахана и мел йоккха ялсамане яккха йиш йолуш ву хьо. Тахана мел доккха даржа даккха йиш йолуш ву хьо. АллахӀ хьайн Дела цхьаъ варций, АллахӀ Далла тахана сужуде ехарций, АллахӀ Дела и ялсамане ехарций, дика белхаш барций а. Тахана вайгахь деггам доккха ниӀмат дай. Ай бусалба вежарий, яккха хьовсийна дела боху АллахӀ Дала, سارعوا, сихо е, سابقوا, къийсамаш бе шайн ялсамане. Яккха шегара ялсамане, даха шайн лакхара даржанаш боху, сийлахьволчу АллахӀ Дала, дӀабогӀуш, дӀадуьйцуш доллушехь вай цхьа сам ца довлу вай, бусалба вежарий. Вай сам ца довлар билгало хӀун ю? Вай маьждигаш даьсса хилар ду. Вай пхьоьханаш юьзза хилар ду. Цул тӀаьхьа хӀара хьадис дуьйцуш хилла волуш волу Ибн МасӀуд велавелира хьуна. Велавеллачу хенахь хьо шена тӀехь бохуш болчаьрга дуьйцуш ву хӀара тӀаккха. Шега хӀунда ца хоттуш, элира тӀаккха цо, ша хӀинца деннах велавелла, шега хӀунда ца хоттуш аьлла, хаьттира цо вукхара, элира тӀаккха: «Ибн МасӀуд, хӀунда воьлу хьо?» аьлла. Делан элча велавелира хӀокхахь, саллаллаху. Шайна хӀара хьадуьйцучу хенахь, хӀокху меттехь Делан элча велавелира. Асхьабаша элира тӀаккха, шаьш элира боху Ибн МасӀуда: «مم تضحك يا رسول الله, Делан элча, хьо хӀунда воьлу?» аьлла. Хьо хӀунда велавелира аьлча, сийлахьволчу АллахӀ элчано элира боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ضحك رب العالمين حين قال». АллахӀ Дела эццахь велавелла дерг воьлуш ма ву ша, элира элчано. АллахӀ Дела велавелира аьлла ду. Оцу лайно хӀара дуьне, хӀара дуьне санна кхин оццул йоккха, ши дуьне санна йоккха ялсаманеш доьу хьуна аьлча, оцу лайно, хӀай Дела, сох кхаьрдаш ву хьо аьллачу хенахь АллахӀ Дела велавелира аьлла. Цундела велавелира ша аьлла-кх. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахьчу АллахӀ Дала оцу лайне аьлла-кх: ша кхаьрдаш вац хьох, хьай шен лай. ТӀаьххьара жоьжахатин чуьра ара а ваьлла, тӀаьххьара ялсамани чу воьдуш хилла волуш вара шен лай. Делахь шен лууш долчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву ша, ницкъ кхочуш верг ву ша, аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала иштта тӀаьххьара ялсамани чу вохуьйтур ву боху, хӀара дуьне кхин оццул а йоккха ялсамани чу, вай бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна ялсамани яккха. Тахана, валлахӀи, ма дукха некъаш бу вайн ялсамани яккха, и даржашкахь совдовла. Ма дукха некъаш, ма дукха беркате весеташ, ма дукха беркате белхаш битина вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай ялсамани чу даха вайн элчано цхьа а хӀума билгалдаза дитина дац шуна. Массо а хӀума вайн элчано охьадиллина ду шуна. Вай жоьжахатин кӀелхьардовла долуш долу массо а хӀума билгалдина ду шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дин дуьззина, хӀара дерриге вайна мел оьшуш хила долуш долу къематде даллалц билгалдинчул тӀаьхьа бен, АллахӀ Дала иза шен дуьхьа дӀавига вац шуна, бусалба вежарий. Вай цхьаммо хӀума тӀедеттавуьйшуш дац шуна. Делан элчан къамел вайна юкъахь долуш ду шуна. АллахӀ Дала доссина хила долуш долу Къуръан вайна юкъахь долуш ду шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръано, суннато ма боккху цӀена чекхдовла тавфикъ лойла вайна. Бакъдолуш собар деза кху дуьнен чохь. Собар деза, иблис ду вай галдаккха гӀерташ, даимна денахь, буса а вайн вониг хьоьхуш санна эскар ду. Массо а агӀор фитанаш ду, вай динах дӀахьовзо белхаш дукха ду, хӀай бусалба вежарий. ХӀокху юккъехь фитана замангахь, фитана замангахь, Ӏеса нах дукха болчу хенахь, боьхалла дукха йолчу хенахь, цӀена чекхбевлла хила болуш болчарна хин йолуш йолу ял кхин сов яьккхина ю шуна, хӀунда аьлча царна юкъахь цӀена чекхвала хала долу дела. Оцу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен дика лайш дойла вайх. Оцу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ялсамани яккхарехь совдовла сутара дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатех лардойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала куш Ӏазабах Ӏалашдойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсамани охьа дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала кхабахчу къематдийнахь и ялсамани неӀматаш тӀехь дицдеш хила долуш долу дукха неӀмат лойла вайна. Иза хӀун ду аьлча, оцу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ша шен лайш ялсамани охьа ша гайтар ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла, бусалба вежарий, тобанаш дар АллахӀ Далла тӀедерзар вай дикка ду шуна. АллахӀ Дала ша везар, шен элча везар вай. أجارني الله وإياكم من عذاب قريب، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.